Ah, thanks. Se oli äsken toi. Niin, ja kun on laud, jopa on eikä piti. Siis on painanut vielä purjeikettiin pyörästä. Ja miss oleks, sõbrat, kui läheks vaatas korra siis paun verre tagasi. Ah. Niin, Slobodan Karasic. Ah. Lauaga munadesse ei saanud, järelikult munad on alles. Kui on kuulda laine kohinat tagant, siis pole mõtet edasi minna. Vähemalt on lõus. Tuul on nõrkkää. Väga okei.
risk. Ei tea, kas 4,7 on natuke palju praegu. Ma ütleks, et teist puhub. Nii, Liisbet sõidab. Nii, piigutab. Oh, tal tuleb paremini välja kui mul. Pinge! Ja vesi tolma pees. Hästi! Kõige pulli mongi see, et siin on kivi. Näed, kui madala siin vesi. Nii. Toivo küll. No raisk. Nüüd on käes solidid ka. Puhkame käsi. Salvestame.